Bai brok ang nok ni bagi tini hanyo hai kaisa koklo video tui faika hinki norok khanawi tongdi pulan simi bai tha zorati ang nok no sawi khanarine ang nok ni bukhuk pirkha debormati o koklo ma sini khanok ni takhok endriu deborma hinke bisi kok salewai sing khanawi nalesiwane Owani naithok owani rangsak nono tui ang bakha sarangjak hamsangma simi ridi ningano Thaya sak angbo hamjangnai nyono mungsabo naya nini thaniwo kubi hamjangma simi sanjawo nang logi rikhe thaya sak ano phonogoi rinai hamjangma nono ani hamjangma busuk sikabang nono tui se nukha ingmang boine khana tui tangja sithong jengba takaglai sithong kothoma gobang wajak bukhawo ani bainini kokthai rukjago owani naithok owani rangsak nono tui se khatungma sajak samairiwo ang nono yakarya ani hamjakma pai thangnaya kubi hamjakma nono ang rinai thayasa khawo nono toninai nang buri jadi hamjakma ano yakata thangdi sirapsa baino ani imangno nangbo supungdi thaya sak ano logiri jadi hamjagu nono ani naithokno ani rangsakno bai song tinini okoklob no sajak kha hinke like tei comment tei share khlaina tapukdi hinke noro channel ko talangui tongkha hinke subscribe bo khlaina di tei noro jutano kaham kurung tongdi hambai